Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marapulai sambah kami mohonkan. Sungguh pun marapulai surat nan kami sambah. Tapi sarabe pamenyo alek nan datang. Jamuan nan tibo. Tapi kami maangtakan sambah menimbulkan salam. Disusun jari nan sabula. Ditakwakan kapalongan satu, minta maaf kepada kita dan basamu. Iyo cemo bagi ceulang, saelo iku malah lalang sahalai tabasu. Saelo iku malah urang nan datang, gampanglah kami nan kamanarimo. Ado kami silang nan bapangka. Kerajunan babok gadangnya hati indah tabeo nanti Allah nyotimo nanti tunggu Allah nyodata nanti cimbangku Allah nyobulnya marapulai jo ananda Allah tibo ditampe nangko di etong kile jopioba bundo kando Allah malinga di sosok josile galomba tadaran mena barale kada membawa sirih jopina sirih saja yang minta dikunya maninya sampai ke sabatang tubuh rahasia di kotolangan ilia kan ayah kamuara kamu dia papanya indah kok banyak sirih di balai sakitnya dalam carano rila jemaaf kami peta jobari kuning kami menyambut tandanya suka dalam hati. Baan dikini nangko pihak marapulai jo anak daro. Naknya sajua di dalam hati.